Ya clear né hoi aiccó sai, ya Jaber RC. Jaber bái, ya clear né hoi aiccó sai? Clear né, ya clear né hoi aiccó, ya clear né? Toi proctor hoóde boille, hondilla hoilé, mani exam or mazé monitor goríbo de, tuñí exam laibar somot mazé sur gorór né no gorór, keén gorór, keén no gorór, saibo de. Híba óilde proctor hoó. Toi University of People or mazé tuáñre 60 dollar application fee yó di félaiye, scholarship ó diyé. Tarfore yó tuñí proctor uggúa provide gorí no faro, mani proctor uggúa maiggé tará. Toi proctor provide gorí no faro hoilé, toi ki óibo, ódode tuáñr scholarship faiyé de íba borbad zaibogói, baade 60 dollar application fee faiyé de íba borbad zaibogói. Hátolla proctor donnán, proctor donnán bicí zoruri. Toi proctor hoóde íba ki honnúa honnúa ói faribó hoilé, ek nombor or mazé, híbattu 21 bosóror uore ówa foribó, 21 bosóror uore ówa foribó, 21 bosóror nise ói no faribó, 20 bosór, tarfore 18 bosór ói no faribó. Ar híba tuáñr eganar bútottu ói no faribó, ar tuáñr fúañijja ói no faribó, ar tuáñr baf ói no faribó. Mutamuti tuáñr relationship ot asé de híndilla honó ekzon ói no faribó. Toi íba hondilla ówa foribó hoilé, tuáñttu dui dhilla proctor, dui dhilla loibar de asé, option asé. Eggúa óilde offline proctor, ar eggúa óilde online proctor. Online proctor zibá loiba híba de asé, eggúa proctor loibar, eggúa proctor assign goríbar eggúa website asé. Website íbar mazé, híbattu de asé proctor eggúa hire gorí thiañ loiyaré online payment gorí di loi faribá. Zodi offline proctor lodde óite gile íbattú ki ówa foribó hoilé tuáñr otóba eggúa religious leader, mane eggúa moulovi sáf ódode, eskulor babute, híndilla elomor babute malumat raké de, híndilla interest raké de, hé híndilla manúic ówa foribó. Nodde óite gile eggúa honó ek zahar eggúa leader ówa foribó. Ar híbattu 21 bosóror uore ówa foribó. Ar híba nizor decór bútore táke de, nize ze decót tákor, mesal tuñí tákor de Bangladecót, Malaysiar eggúa proctor dile híya no faribá. Ar tuáñrgún tuñí mail eggúa kúliyaré proctor buli hoi dile híya no faribá. Ítara mobailor device, mobail check goillé mani eggúa mobailor mazé howá ki asé de, eggúa mobailor mazé howá Gmail login goijjá asé de, ítara de asé hín loiyaré mobail check goillé mottor tará ótta file device check gorí fare hín. Toi étolla honótto mare golti no goríba de, proctor hoóde íba nizorgín nize eggúa email kúliyaré añárgín añí proctor kualaiyum de héen hoiyaré honótto di no faribá. Ar University of People or mazé fanná foredde híndilla student eggúaré yó proctor banai no faribá. Already University of People or mazé eggúa fua fanná forer, híbaré de asé proctor banai di no faribá. Toi proctor banaité mutamuti ki ki ówa foribó hoi, híbattu nizor decór bútore ówa foribó, nize tákidde dec híyanot 21 bosóror uore ówa foribó, tarfore híba fanná zane de híndilla ówa foribó, ar híbattu tuáñre zeto motto emtihan loibo, emtihan loibar somot tuáñr muúntu házir táa foribó, se somot tuñí emtihanot sur gorór né no gorór. Toi íba óilde proctor. Aró zodi honó kessú híndilla sual goríbar asé de óite gile, proctoror babute honókkan zanibar asé de óite gile keéngorí diyum, toi onorá de asé añáre fusár gorí faribá comment or mazé, añí cúndor gorí de asé onoráre zanai dibolla toiyar así. Toi application fee zará niki no fo, ítara de asé, zibá advisor asé, login óile mottor student giyar mazé, student portal or mazé login óile mottor, eggúa héçe advisor buli hoiyaré eggúa morotfua otóba maiyafua eggúa email táke, híbar mazé click goríba. Click goillé mottor tuáñre mail ot ladaibó goi, mail ot ladailé tuñí lekíba, "Dear ma'am" otóba "Respected ma'am", sir de óite gile sir, otóba "Sir and madam" di baade, mani añí de asé eggúa refugee, añí de asé afford gorí no farir application fee dibolla. Toi tuáñra zodi rahámot gorí añáre application fee uwá doódde óite gile, añí de asé añáttu fanná foribár moncá asé, great aim asé, toi onorá de asé añáre ze honó ki loiyaré, mani etebare onorá de asé añáre ki uwá provide goró, application fee uwá provide goró. Toi añí fanná foribólla bicí sair. Toi héngori ítara hoilé mottor bicí zettót tuáñr giya deháiba. Ok, bro. Jaber bái, thík asé, añí rotate goijjí, añár iya cúndor gorí clear gorí dahá zar né, yián hoi aiccó, iya ken. Toi scholarship olla keéngorí faribá hoilé, scholarship zeéñtte giya ói zaibou goi, zeéñtte de asé, application fee faiba, fee faiba de eggúa scholarship olla ki aibó? Scholarship olla ekkán option aibó. Option tuñí de asé nizor fán loiyaré fanná foribá né, náki ettú añáráttu diya foribó, scholarship diya foribó. Toi héen hoiyaré de asé ekkán option aibó, híyanor mazé ki goríba hoilé, aññí de asé nizor ki nize fori no farim héen hoiyaré eçe agottú magibó de tuñí ki citizenship ola honó decór náki citizenship ola no? Toi híyan mazé no diba, no diba de lamattú tuáñr ekkán 20 character falla, 200 word loiyaré, náki 200 letter loi honani, ekkán lamba gorí ekkán letter leká foré, tuáñr kaháni buzái, tuáñre kiyólla scholarship grant gorá foré de, tuñí scholarship or laikká kiyólla de. Toi híyan de asé fusár loibó. Baade tuñí híyan giya goillé mottor, mani lekí cúndor gorí dilé ítarattú háçaile mottor tuáñre scholarship dibou. Toi scholarship faiba diyó, application fee faiba diyó, borbad zaibou goi zodi tuñí proctor eggúa assign gorí no faro de óito gile. Toi zará proctor babote ze honó problem face gorór, hítara añár page or mazé de asé eggúa nombor diya asé, nombor híbar mazé onora de asé WhatsApp ottú message gorí faribá, íba direct call maille lon no faiba, kiyólla íba aijjó Bangla nombor solai de tolla. Toi híbar mazé zodi message gorón gele aññí zeddúr help gorí fari, eddúr help goríyum, incállah. Toi honó zone zodi endilla problem face gorór de óito gile proctor assign goríbar cót, toi onora de asé añáre hoi faribá. Toi ibá de asé eggúa bicí ekkán bála opportunity añárar koumolla bóli, hás gorí fanná fori no fare de ítaralla, bála network táka foribó, bos eggúa mobile táka foribó. Ar kessú no laibó, ar nizottú time man di fara foribó. Tinnán, good internet connection, time, baade ar ki diya foribó? Mobile eggúa táka foribó. Tinnán jinis zodi táke hoilé, ar tuáñttú erada táka foribó de, great aim táka foribó de, tuáñttú degree hásil goríbolla online ottú. Toi hokkán erada in zodi táke de óito gile, incállah, onora de asé University of People ottú degree loi faribá. Associate degree hoó, baade bachelor degree, bachelor degree complete óiye hoilé master degree, MBA degree, baade computer science ot loi faribá, business administration ot, baade biology t. Toi bout dhilla de asé, híndilla degree major ókkol loiyaré degree ókkol hásil gorí faribá, time di faro de óito gile eriya. Time kiyólla di no fari to, aññí añár zana mutabek ham sára boi táikki de, ehón aññí zeddúr zani eddúr camp or mazé beci issá bái aindóttu job giyói, kiyólla job temporary mikká accíl. Toi hétolla job giyói, toi ehón boiça mikká ói giyói, honó ham nái. Toi boiça tákonottún aró internet, time diyaré internet or mazé time di University of People or mazé admission loi fanná foronnan bicí bála. Toi ar zodi University of People or mazé keéngorí apply goríbou, héen goddé óito gile aññí de asé video añár comment or mazé di diyum. Toi onora de asé comment ottú, comment or mazé diyan link diyum, link híyanor mazé click gorí YouTube or mazé góliyaré video sai faribá, keéngorí apply goríbou de first to last. Toi onoráttu zodi honókkan sual asé, héngole University of People or babute onora añáre fusár loi faribá. Ar aññí yar agottú proctor or babute zin hotá hoiyí, híyade añár mobile rotate no accíl de hísafe, fatá zai accíl de hísafe, onora hotá hín ki buzí faijjó náki híya ki gorbor goijjé náki ki problem óil, híyan de asé añáre hoó, aññí abar buzái di faribán. Toi aññí sualor juab diyum, onora comment gorí faribá, sual zaráttu gorá, ziyán zainto mone hoór híyan. Toi bái eggúaye fusár loiyé de, "Where are you staying now?" Aññí ehón India mazé táki, India mazé. Baade Jaber bái, "Try to rotate your screen." Aññí rotate goijjí. Okay, perfect, brother. Thank you. Clear, Mongla. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Voice is not clear. Yián de agor comment. Onora comment gorí faribá. So nice. Ru Mongla. Thank you. onora de asé video mazé aitto sóore óile añáre request di faribá, añí de asé. I can't understand fast. I can't understand fast. Buzí no fari tuáñr hotá, tuñí ki hoitó saiyó de. Naki añár voice clear no de, añáre hoi faribá. Naki añí proctor babote hotá hoilam ni, no buzó de yián hoi aiccó. Tó proctor añí abar hoi, proctor hoidé hoilé uggwá manúic, ze manúic uwe tuáñre emtihanor mazé de asé guide goríbo, tuáñr emtihanor hálot saibó. Tuáñr emtihanor mazé ki tuñí sur gorór naki sur no gorór saibó. Tó proctor hoidé íbattú tuáñr same country ttú abar tuñí zodi Bangladecót óile Bangladecór bútorottú proctor diya foribó, Malaysia ttú di no faribá, India ttú di no faribá. Ar proctor ttú 21 bosór ówa foribó, ar proctor tuáñr baf ói no faribó, tuáñr bái ói no faribó, motamuti tuáñr relationship, tuáñr giya university of people mane ham no goré de óile ói no faribó, ar tuáñr family r bútottu ói no faribó, honó uggwá relative ói no faribó, ar tuñí proctor re tiañ hábaiyóre, añí kucá añáre sur goittó de híndilla hoi no faribá, ar tuáñr kintu tuñí uggwá email kúliyóre proctor banaiyóre yá di no faribá. Toi proctor íbattú tuñí fottí bar emtihan, tuáñr zente zente emtihan loibo hénte proctor íbattú tuáñr fúañti boi táka foribó. Toi íbar emtihan rottom mazé de asé tuáñttú proctor re ekkán tuáñre document diya foribó, tuñí ze decót asó, e decót refugee óile refugee otóba government ot tuáñre zodi tuáñr ekkán identity lla document diye dile document yián íbar átot diya foribó. Baade híbare tuáñr enrollment number dibo. Ar proctor zeéñtte de asé assign goríba héñtte add proctor mazé maille mottor, zeéñtte tuñí request diba héñtte ubar héçe ekkán mail zaibo, tuáñr proctor zaré diyó tar héçe. Te híbattú approve gora foribó, añí ói ibar, mane añí ibare approve gorí dim, approve gorí dile mottor baade ítara proctor ibare add goríbo, add gorí baade onora form ná cúndor gorí form ná furi faribá. Toi yá buzí faijjó né, yián hoi aiccó sai cúndor gorí. Tin zon foijjonto asé. Thík asé, añí noóile video durot hótom gorí diyum, onora acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you, brother.